Dumela. Welcome back to Sonata. Today we are going to learn body parts. I hope you enjoy this lesson. Tlhogo. E kae tlhogo? Tlhogo. E kae tlhogo? Head. Matlho. A kae matlho? Matlho. Eyes. Ditsebe. Di kae ditsebe? Ditsebe. Di kae ditsebe? Yes. Dinko. Di kae dinko? Dinko. Isa go di kae dinko? E kae nko? Molomo. O kae molomo? Molomo. O kae molomo? Mouth. Matsogo. A kae matsogo? Matsogo. Ke ya matsogo? Matsogo. Hands. Mangole. A kae mangwele? Mangole. A kae Mangole. Ke a bona. Menwana. E kae menwana? Menwana. Fingers. This means your hands and toes. Mageta. A kae magetla? Mageta. A kae magetla? Mageta. Ke ya magetla. Shoulders. Mm. Meno. A kae meno? Meno. A Meno. kae meno isago? Teeth. Ke ya meno. Ke lebogela thotloetso ya lona. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e e tlang. Go siame. Salang sentle. Tsamaya sentle. E re tsamaya sentle. Tsamaya sentle. E fedile.